Go omuchumbe onyari bari masaba Dr. Daniel Manduku agenderete no muroberi obwogosira abantu anene bari bare abataka korwa sebunge yaye anena se okubagatira chinyomba mono bari ya chinyomba chiabo chiagotire inse y'omuroberi omanyekanite buna ondoa nyumba nyasi asogukine magacho ase ensemeyo okwana magega yo korogosiro ko kwagache nyumba sensemeye moni galireira yo gucyakogenderera kubwato kogosiro ko nane nasaruro kubore ucha sabo ibori kwenekia buna abana babonsi bachire ase chiskuru nigo igo alireira yogo chakwenekia buna abago tubonsi babere bakurikiwa somurobero bobuwenya ONHF eriko bakonya konyora obokorere bobuwenya ase Kinyagatari asenchera ere y'ubororo abana bonsi bali siko ona atebete bagende school nane ngateba form 1 form 2 form 3 form 4 school jeto ganka che constituency kwa kana fees aye mo gana yes ti mataka nyora mwana kali yes abantu banya mesoje matango baba rwete kale banya mumaji bobisi na kingo jara mono ina abantu bane injiro yo ino moso mi abana nabaga kana bangine bali abakoro niche babekene chaifu mudu ane Mutu alebesa ya Nyagatari.